بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Fiqhi durusor silsilar mazé beci aham buziyére Kitabul Hidaya lil Marghinani, beci mochúr kitab. Tóile e kitab fottu uggwá bab motonore corh gora zaibo. Ete zodi añára zorurot buzi de óile motonore buzibálla, ar filhal e ottór mazé kessú mufti ókkolottu zorurot de nile hodún masail, zin niki oinno mazhabor mutunor uore etemad goriyére kessú hotá hoó zaibo. Lekin muallifor ziyán niki moton asé, yíanottú hono khuruj ówa no zaibo. Faidalla buli kessú hotá oinno mazhabottú yó lowa zaibo. Baaz ottór mazé torjih hísafe lowa zaibo, baaz ottór mazé faida hísafe dalailor etebare boyan gora zaibo. Tóile bab óilde باب من يجوز دفع الصدقة إليه ومن لا يجوز. Tóile musannifor moton óilde, قال رحمه الله: الأصل فيه قوله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها، إلى آخر الآية. Baade hoódde musannife, فهذه ثمانية أصناف، فهذه ثمانية أصناف، وقد سقط منها المؤلفة قلوبهم، لأن الله تعالى أعز الإسلام وأغنى عنهم، لأن الله تعالى أعز الإسلام وأغنى عنهم، وعلى ذلك انعقد الإجماع. Tóile ayator mazé zibá niki innama aiccé, إنما الصدقات للفقراء. Innama mazé de añára ilmul balagat gile beci lamba tofsil asé. Tóile ibá uggwá adat asalibul qasr, yani min asalibul qasr, qasror uslubor bútore ibá uggwá adat, zibá niki baaz ottór mazé ijaz olla, mubalaga olla, dalal olla. Tóile adatul qasr, qasr óilde lugawi maana al-habs, yani mahbus. E mutabek Kuran mazé aiccé de, حور مقصورات في الخيام. حور مقصورات في الخيام، أي محبوسات. Tóile innama zibá niki e mazé aiccé, إنما الصدقات. Innama mazé yián ifada de ki, إثبات ما يذكر بعدها ونفي ما سواه. Innama baade ziyán aiccé, الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخر الآية. Innama baade aiccé de yíanore sobut goron. Yar baade zin asé, indore nofi goron. Yani innama baade zedún asé, beggún hukum, e hukumore isbat goron. Yar baade zin niki zikir no, indore nofi goron. Yani de, ulama luga, ulama nahu, itarar masala yián mazé hukum endilla. Tóile yián mazé إنما الصدقات aiccé للفقراء, ahéri ayat foijjonto. Tóile jins sadaqatore asnaf inore mahdud gora giyé, qasr gora giyé. Itarar uore sirif e asnaf inore muhtas gora giyé. Tóile ítara baade ar honikka rikka zai no faribo. Innama loiyóre moksur gora giyé, mahsur gora giyé. Tóile babor mazé zeén niki aiccé, من يجوز دفع الصدقات إليه ومن لا يجوز. Tóile zakat hon maincóre di faribó de, ar hon maincóre di no faribó de. Di faribó de háráre yián, innama loiyóre ere zettór mazé mahsur goijjé. Ancto dhoilla asnaf ziín niki zikir óiye Kuranor mazé. Iín baade oinno maincóre zakat di no faribó. Tóile añára muallifor moton mazé aiyí. وقد سقط منها المؤلفة قلوبهم لأن الله أعز الإسلام وأغنى عنهم وعلى ذلك انعقد الإجماع. Tóile muallifor ebarottú yián buzá zadde, وقد سقط منها المؤلفة قلوبهم. Tóile zakator ziín niki mustahek asé, zetarare zakat di fare, ancto asnaf ziín niki zikir goijjé Kuranor mazé, ere bútottu muallafatu qulub ziín asé, iín óilde sakit ói giyói. Iínoré zakat ehón ehón e doror mazé doonnan sóiyi noóibo, murad óilde. Kiyólla? لأن الله أعز الإسلام. Ehón Islamore Allaye izzot diyé, golbar mazé raikké. وأغنى عنهم. Tóile ítarar ehón zorurot no. وعلى ذلك انعقد الإجماع. Yián uore ijma inaqad óiye. Yián óilde muallifor koul. Tóile yián mazé zibá niki muallafatu qulubuhum aiccé. Muallafatu qulubuhum óilde tin sinf, tin asnaf, tin dhilla firka manúic. Ziínore Rosul sallallahu alaihi wasallame zakatottú uggúa hissa, zakatottú uggúa saham taralla bulire tayin goijjíl, tarare diyé. Tóile ere bútore uggúa óilde kuffar ókkol, tará Islam mazé aibólla buli, musolman óibolla buli, tarár kolobore norom goríbolla, talif goríbolla, ítarare uggúa saham diyé. Dui lombor mazé ítara ziín niki iman ainné, musolman ói giyé goi, lekin tarár Islamor mazé daaf asé, komzuri asé. Tóile tará Islamottú no hótibolla, tará Islamore muhábbot goríbolla, Islamor uore sabit kodom táibolla, tarare ki goijjé? Uggúa saham zakatottú diyé. Ibá uggúa sinf. Tin lombor mazé ítara, لدفع شرهم. Ítarar aziyat buraittú basíbolla éilla hodún firka. Tarár cóuka asé, tarár golba asé. Tóile tarár aziyattú basíbolla buli tarare taliful kolb goillé Islamolla bála ór, Islamolla buli tazir ór, Islamor golba ór. Ei hísab gorí tarare yó keén goijjé? E zakatottú uggúa saham tarare diyé. Te tin dhilla kisim asé. Muallafat qulubuhum óilde tin dhilla asnaf inor bútore, yar baáre nái. Ere bútore sabit asé de, uggúa ruwaitor mazé tará 13 zon, ar uggúa ruwaitor mazé 15 zon. Tarare foittí zonore Rosul sallallahu alaihi wasallame 100 jamal dil. Foittí zonore 100 uñth dil. Tóile ehón muallifor ebarotor mazé asé ya, وقد سقط منها المؤلفة قلوبهم. Zibá niki añára muallafatu qulubuhum hán zikir goijjí, ibá e zomanar mazé sakit ói giyé hoitó sar. Kiyólla? Allaye Islamore izzot diyé de tolla. Tóile Ziyán niki bi sakit óiye buli hoór, ar ziyán niki ijma ineqad óiye buli hoór, yián mazé kissú dirasa gora foribo añárattú. Tóile e mutabek curuhátor mazé zodi añára giya gorí, mudarasa gorí, zilla niki eçé Tuhfa mazé Ciya, Imam Samarkandir uggwá kitab Tuhfa. E hoitá sádde, Sahmul Muallafa ziba asé, ehón ziba zikir óiye, iba baaz ulamar nozdikor mazé mansukh. Ar baaz une hoódde, e saham ibare sorf gora zaibo, zetará niki hadith wahad bil Islam asé. Hadith wahadin bil Islam. Zetará noiya Islam mazé goille, zetaráttu niki cóuk asé, golobat asé, kuwot asé, ítarare taliful kolb goille Islamolla buli ere faida. Ar zodi tará Islamor mazé goli ere Islamolla faida gore dóile, tará zini tabiin asé, atba ókkol asé, tará yó tarár ikká ere ki goribo? Islamot golibo. Tóile endilla zodi ódde óile saham iba sakit no, saham iba ejjó foijjonto baki asé, en buzon táiyer. Tóile muallifor torikar mazé zilla niki moton mazé aiccé, e mutabek Imam Abu Bakr Razi, iba ye hoódde, Imam Abu Bakr Razi, ziba niki Al-Jassas buli hoór maruf. Al Imam Al-Jassas, mazhab Hanafi mazé beci uggwá dhoóñr imam, muhakkik imam, zibar talifat ó beci asé. Ere bútore Ahkamul Quran hoiyóre uggwá kitab beci mochúr, beci maruf kitab, mufid. Tóile iba yó muallifor ikká taid diyóre ki hoiyé, ehón ehón muallafatu qulubuhum hoóde ín nái, ehón ín sakit ói giyói. Tóile koul ibar kílafor mazé Imam Cafir nozdik mazé yó duwá koul dahá za. Yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor baade muallafatu qulubuhum re ehón ki diya zaibo, zakatottú naki diya no zaibo? Ibar duwá koul asé. Endilla Imam Hasan al Basri, Zuhri, Muhammad bin Ali, wa Abu Ubaid, Imam Ahmad bin Hanbalor uggwá fua. Mazhab Zahiriya mazé yó itarar nozdikor mazé Sahmul Muallafa ziba asé, ibá óilde baki, lam yasqut, yáni sakit no. Ei hísafe masala yián mazé ikhtilaf asé de yián buzá zar. Mutlaqan muallife zeén hoiyé, وعلى ذلك انعقد الإجماع بعد وقد سقط منها المؤلفة قلوبهم. Yián mutlaqan sakit buli hoi no faribo. Baki ijmar babote ziyán niki muallife hoiyé, yiánore añára ijma'us sahaba as-sukuti hoile faijjum. Yáni ijma'us sukuti. Mutlaq ijma no. Kiyólla ijma'us sukuti hoó zadde? Yián maruf de ki? Zibá niki ijma asé, al-ijma'u la yansakh wa la yunsakh. Ijma, zibá ijma asé, ibáre to naskh gora no za. Tóile e mutabek, e mazé ziyán niki ibáye ijma hoiyé, yiánore añára ijma'us sahaba as-sukuti hoile, yián oinno mazhabor mazé zetará niki Sahmul Muallafa baki buli hoór, sakit no buli hoór, tarár loiyóre muwafek ór. Ei hísafe muallifor hotá ziyán niki inaqada al-ijma hoór, yián mazé hono taarud dahá no zar. Taarud izala ói giyói. Tóile e mutabek yián buzá za de ki, e douror mazé, zettór mazé kuffar ókkolor cóukot de tarár Burai de kolbot tarár hámica hámica galeb. Tóile imame zodi ehón yián buzér de ki, tarár loi mukabela gorónottú aré, taráre mal diyóre zodi razi gorí fare, éttor mazé imamor ijtihad mozin yián gorédde óile, yián jaiz óibo. Zene niki tará musolmanor uore golba no fan, ítarare zakatottú endilla uggwá saham diyére tarár loi sulh gorí fare, ahad gorí fare, yián imamolla buli jaiz óibo. Tóile muallafatu qulubuhum, ibár bútore noiya douror mazé imam ókkolor dhoilla bodhoilla rai ókkol asé. Ére bútore zetará niki hadithu ahdin bil Islam asé, ar noile musolman óibo de yián emkan asé, ar noile noiya musolman óiyore ítar Islam dhor dhorar mesal uore, ítattú ittirab asé, ítattú cuba asé, íte Islamor mazé táito no sá, murtad ói zaito sár. Endilla zodi zanedde óile imame, tóile muallafatu qulubuhum, ibár bútore golaiyore ibáre ki goríbo? Zakat diyére ibár kolbore razi goríbo, zen niki Islamor uzu ruju fan, Islamor mazé sabit kodom táke fan. Ére bútore aró akwal ókkol asé, zendilla niki hudutor mazé ni sugur ókkolor mazé, hono decor sugur ókkolor mazé militeri ókkol, jeic ókkol, zin niki sóiya asé, hududore hefazot goríbolla buli tará hámica hámica ére hududor mazé murakabar mazé de giyar mazé asé, murabatar mazé asé. Tóile ítarare yó muallafatu qulubuhumor bútore rakí zakatottú di faribó. Zen niki tarare igraq no gore fan ducmone. Tará zodi ducmone kini felaile foicá hori di, tóile éttor mazé decolla nuksan ór, musolmanolla nuksan ór, decor mazé asé de manúic unolla nuksan ór. Ei hísafe ulama ókkolor noiya fotuwar mazé añí dirasa gorí saiyí de, endilla endilla kisimma akwal ókkol muallafatu qulubumor bútore golibo. Endilla wa ala shakilatihim, ére ze niki kobaili macaikh ókkol asé, macaikh ókkol, zin niki kobilar ruasa, boro boro kobila ókkolor lidar ókkol, tarare yó zodi taliful kolb gora foredde óile, hono doulattu, hono imamottu, tarare zakatottú diyére yián gorí faribó, ziyán niki moslaha asé, ziyán mazé amonor udda, ittirab no onor moslaha asé. Tóile ére bútore tarare gole faribó. Lekin hono kuffaror dhái zodi musolman óibo de yián emkan táir zodi en buzón táir de óile, ítarare zakat diya no zaibo. Yián óilde jumhuror mazhab, bi khilaf mazhab Hambali. Hambali mazhab uggwar mazé fare. Lekin tamam Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, jumhuror nozdikor mazé kuffarore zakat di no faribó ze hono halote. Zakat diya no zaibo. Tóile muallifor ebarotore eddur foijjonto añára kissú kodor buzi faillam. Aró mozid zodi masail zodi añárattú dirasa mozin aiyé de óile, sammor ebarat ókkolor fúañti zikir gora zaibo. هذا والله أعلم بالصواب، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.